Kha khumbelo yavho ya uri vha tendeliwe u ita khaṱhululo, vhaimeli vha mulayo vha Phresidennde wa kale Vho Jacob Zuma vha khou amba uri vhathu vhoṱhe vha fanela u fariwa u lingana nga mulayo, fhedzi zwi tshi ḓa kha Vho Zuma vha khou khethululwa na u sa fariwa u fana na vhaṅwe. Vho Zuma vho shumisa khethekanyo ya vhuṱanarathi ya mulayo wa vhutshinyi kha u ita khanedzano dza uri muhulwane wa vhutshutshisi ha muvhuso Advocate Vho Billy Downer a vha faneli u vha tshipiḓa tsha tsengo yavho sa izwi hu tshi pfi vho dzhenelela kha uri tsengo iyi i si dzhie sia. Fhedzi muhaṱuli Vho Koen vho ḓo thudzela kule khumbelo iyi yo khetheaho ya uri Advocate Vho Downer vha ḓibvise tsengoni iyi mahoḽa nga ṅwedzi wa Tshimedzi vha fhedza vha ta datumu ya ḽa vhufuminthihi ḽa ṅwedzi wa Lambamai ṋaṅwaha sa yone datumu ine tsengo iyi ya ḓo tea u thoma ngayo. Vhaimeli vha mulayo vha Vho Zuma vha ri izwi zwi tou vha tsumbo ya uri Vho Zuma a vha khou fariwa zwavhuḓi. Vhaimeli vha mulayo vha Vho Zuma vho ita na u swikisa ḽa uri Advocate Vho Billy Downer khathihi na vhaṅwe vhaofisiri vha vhutshutshisi vha fanela u fhindula zwine ha pfi vho dzhenelela kha u sengiswa Vho Zuma lwa miṅwaha yoṱhe yo fhelaho. Fhedzi muvhuso u khou amba uri Vho Zuma vha nga swikisa zwa u thithiswa pfanelo dzavho kha tsengo i sa dzhiiho sia musi tsengo iyi i tshi swika magumoni. Zwiṅwe zwine muvhuso wa khou amba zwone ndi zwa uri khonadzeo dzi fhasi tshoṱhe dza uri khumbelo ya Vho Zuma ya khaṱululo i tshimbile zwavhuḓi. Vha muvhuso vha ri naho zwa wanala uri zwa u sengiswa Vho Zuma a zwo ngo tshimbidzwa nga nḓila yone, fhedzi hu na mulandu une vha fanela u u fhindula. Vhatikedzi vha Vho Zuma a vha khou lavhelelwa u vha hone nga vhunzhi nnḓa ha khothe. Vho Zuma a vho ngo amba na tshigwada tshiṱuku tsha vhatikedzi vhavho tshe tsha vha tsho ḓa nnḓa ha khothe tshifhingani tsho fhelaho he khumbelo yavho ya khaṱululo ya itiwa hone.